Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę się przedstawić. Ja Sienkiewicz. Miło z panem rozmawiać. Co pan sądzi o nadchodzącej premierze montażu? Powiem tak, że jestem wielkim fanem tego typu materiałów. Czekam z niecierpliwością. Przekonany, że gdy wyjdzie już, to obejrzę go przynajmniej z 20 razy do snu i że pewnie pokażę go milionom innych ludzi, żeby mogli mieć taką samą dobrą zabawę jak ja. Rozumiem. Dziękuję bardzo za wywiad. Miłego dnia. Kozurek! Co on zrobił? Ale jest ich dwóch przecież. Jak takim frisbee. On zrobił... Chłop po prostu tepnął emotkę. On zrobił... Ale zaraz, Kontrol 2! ale zaraz, tych gości jest dwóch przecież. Proszę. Nie wierzę. A, Kontrol 2. i za tower sound effect. Są w horrorach sceny, że postać jest... Nie wiem już. O, byłoby zbliżenie na cipę. What the fuck? Sniper threat defused. Przepraszam. Przeżyty. Powiedz, że gramy w traki. Skibidi jest szabowe puddles. Dzisiaj w Top Gear. Bartek wpierdala się w ścianę. Nie, chłopaki, ustawiłem język na chiński. Adam ustawia język na chiński. Ja tego tak górą, tak znalazłem jakąś traskę. Dobra, patera. Bo się zablokowałem o kamień, kurwa. A nie, mam po prostu ręczne. Shit. Tego typu węz. Tego typu węd. Tego... No, gdybyśmy byli biedni, to nie mielibyśmy kurwa tego kotleta tego. Tak. Tak właśnie, tak.
O, ten ci się może spodobać. Myślę, że to jest coś, co może ci się spodobać. Ja bym to zrobił szybciej. Mówisz, że zjadłeś jedną klockę szybciej niż ślimak. Tak. No zobacz, Jest takim gorąco. to jest moja opinia na temat Bednarza Elżbieta Bartosz, pracownia witraży galerii. Co? Oni to mają Mają takie rzeczy na Merkurym? No, na Merkurem jest Repin. To byłoby w sumie... Nie, to byłoby No kurwa, przejebane. kebab zone tu jest. Co? Co to kurwa jest? Kebab zone, Rudnik nad Sonem. Co ty kurwa? Tu jest Rudnik nad Sonem. Dotarliśmy, kurde. To jest zwycięska Jak się rusza kurwa ten twój pokurwiony klocek? Który? Jachu, nakopić tyle drewna, ile będę mógł. Słyszałeś? Kuba ci na kopie. Po prawej? No właśnie tam się... Na praw burcie. Na raburcie, Na praw burcie. na... Równa jest, tak jest. Na skibidi burcie. Widuj ten, o. Co się dzieje z tobą, Małgorzata? Czemu się tak pikasz? Czemu się tak Ale wiesz na przykład z czego się robi klej stolarski? z koni? Nie. Z zębów nutri. Tych Co ty mówisz? Chyba jest Alan. Prezent dla Alanka. O kurwa, co? No stary, nie, ja mam diaksy, what the fuck? What the fuck? Nah, that's so fucked up. That's so fucked up. What Co the oni hell, zrobili? bro? Co mi zrobiliście, What the Alanowi? actual fuck? No nie, cały mój... Stary, nie, Minecrafta, kurwa, nie gram w to. No, zajebiście. Bartek, masz płotki? Pijmy go? Tak. To będzie zdruzgotany potem. O kurde, co się stało? Jachu, topiłeś się. Czemu ty w ogóle w wodzie wyszedłeś, kurwa? No, ale ja byłem przecież przy tym. Co się stało? No jak to? Przecież kurwa do wody wpadłeś. Jak? No normalnie. Ale ja stałem dosłownie tu. Gdzie kurwa nie stałeś? Tu. Gdzie jestem teraz? Gdzie? No przy Nie, no, tym. nie, ty normalnie przy wodzie spałeś. Kurwa powiedziałeś, że idziesz i wszedłeś kurwa do jeziora. Kurwa, ty kurwa natykowałeś chyba chłopie. Zaraz. Two aces. Liar. O, Cykła. żegnamy się. Ale ma teraz pomysł. To ja, John Paul. Odbierz telefon. Nie żyję. Odbierz telefon. To ja, John Park dzwoni. Co ty nie żyjesz? Znowu. Dzwoni John Park. Właśnie. Adam, jak się czujesz? Oddaję ci zagrywkę. Oh shit! Ale po czym się czuję? No po wódzie i snusach. Fajnie było. Wysoko było. Mi się bardziej dzisiaj spać chciało, to prawie cały dzień w łóżku spędziłem, bo mi się spać chciało. Ale w siebie, Bartek.
ale dalej 2 zostało. Dzieckie pływy. Fuck you. To jest głupie. Dobra, nie chce mi się już. Nie chcesz lasta? Nie. Nie trzymam, proszę. Co? A, bo tak, bo ja zapomniałem, że patrzyłem na stałty tej dziwki głupiej na jej tej... Jestem wysadzony na Pornhubie, kurwa, muszę wbić jakąś tam pojebaną rangę. Ej, widzieliście Battle Passa na Pornhubie? Niezły, kurwa. Widziałem kubek, ale majty też mogą być. Zakładałbyś się tylko na specjalne okazje? Jak chce się spuścić w nie. Okej. I one są takie kresty. Yo! Takiego tego... Mama znalazła majty z Alanem. Kurwa mać, ten mundo. Ta Jinx jest na tapka. Let's fucking go! What the fuck? Widzieliście to, kurwa? Widzicie, co się dzieje, kurwa? What the fuck? What the fuck? Kurwa. Coś tam, whip around and spin. Ninja, go! Ninja, go! Wow, ty kurewko! No spill immune, the fuck? On to tak robi. Ty kurwo! Ja tego Wilczur! Ale brzmiało... Ogólnie tam, chyba na ten, Wilczur, uwaga, bo oni się tam szykują na nas. No gdzie? Dobra, kurwa, Wilczur już bije. Wilczur, lecisz. Teraz jest mój wróg. Zjebali. Niebo i ziemia są w harmonii. Nie jest dobrze. Ale tylko u nich są w harmonii. Dobra, spierdolka, będzie dobrze. Ale ja nie mogę spierdolić. Ja nie mogę, że jak coś, Bartek. Aj wej. No nie! Oj wawoj. O nie, to slow. Ashkenazi. Jachu, ty jesteś trochę aszkenazyjski. Czemu oni mnie dalej gonią? Zobaczcie mojego czempiona, trochę wali konia. Tu są nieużyte. Patrzcie. Let's fucking go! Najpotężniejszy z Wilczurów. Ja tam wbijam do was. Zobaczcie, co się dzieje. Nie, wierzę. Przyszedł, dostał tego shota. No, Zniechęcił dla się. mnie. Level. Tu wysoko? Byłem 12. To usunął. Dawajcie! Leży jeden skibidi. Shut up. Kibili we mnie wszedł. Pa. O, to usunął. Leży drugi skibidi. Błagam. To usunął. 2 kibili za jedno toilet. Jest dobrze. Put the mangoes down. This is for my winter arc. Ja pierdolę. Guys. This is for my winter arc. Winter Ark to się zmienia na Zoomanie. Tak, i wierzysz do tego. Teraz dopiero załapałem. To usunął. Dawajcie. Nie no, nie ma sensu się tak rozpisywać. Pijesz jedną rzecz, czekaj chwilę. Pyk, pał. Shining Gold. GGWP. Wow, ale pozytywnie.
5? Jakie za 5? 1 na 4. Przecież my wszyscy lokujemy jakieś role. Tylko chyba we dwójkę gracie chwila. Nie, ja wziąłem też chwilę, masz to jedyny chwila. Co? Myślałem, że wszyscy chwila gramy. Kurwa Wiesz co robię, żeby mieć taki biały uśmiech? Co? Zapierdalam. Nie wierzę, wszystkie tego strzału wytańczyłem, kurwa, ale już aż bym... Ej, w sumie to teraz mam klipy, to nawet wam kurwa sklipuję. Trochę drogę kwadratowo to wyszło. Nie. A, wiem kto to, tylko nie wiem jak się nazywał. No ten... Fuck. Jak on się nazywał? Co to jest? No ja wiem kto to jest! Ja wiem kto to jest, no! Wiem! Jak się zajerał? No, o nie, co? Co to jest? Dobra. W końcu mam. O, no i tego frajera. O, ale czekaj, bo on jest beefy. Dobra, czekaj. Będzie taki jakby... na nogach, Będzie miał żebra. na brzuchu. O, Ty dopakowany. Ludzik Lego. to ma taką pałę jakby. Nie, to nie jest Atrox. I tu ma... On ma ten... Czekaj chwilę. Scratch dot. Patrz, masz na przykład pudełeczko, co nie? Tak. I ty masz na przykład napisane na przykład staki. Zesrałem. Czemu ja to powiedziałem? Co? Sraki. Pominąłeś parę detali, ale okej. No to dobra. jest... Nie wiem kiedy... Pum. To jest inny kolor pały. Tego nie widać. To jest tutaj ten... I ten teraz. Bo teraz? No w sensie po polsku. A. To jest, kurwa, Nie wiem jak to się nazywa. ten. Tak, A, wiem. się nie nazywa No ja- tylko tak, ja pierniczę. Jest! Jest! Tutaj jeszcze kurwa ten ma. No co? Nie wiem jak to się nazywało! Jak to close? Ja ci kurwa dam close, czekaj. Okej.